Gott, fir datt si sech esou fest un dengem Buch kënnen halen, datt d'Arméie vun der Welt keng Muecht iwwer si kréien. Hal si dann dovun of, fir sech mat iergendeppes ze befaassen, wat dir net zousteet. Du bass wierklech den Allmächtegen, de Stäerksten. Ech hunn dir mäi Gesiicht sou gedréit, o mäin Här, erliicht et mat der Luucht vun dengem Ubléck. Hal et dann dovun of, sech iergend engem sou ze dréien, ausser dir. Gott ass Zeien, dass et keen anere Gott gëtt ausser him. Seng sinn d'Räicher vun der Offenbarung an der Schöpfung. Hien huet wierklech deen Erschénge gelooss, deen d'Moiessonn vun der Offenbarung ass, deen um Sinai geriet huet, duerch deen den héchsten Horizont un d'Liichte bruecht gouf, an den hellege Bam, iwwer deen en net erauskënnt, geschwat huet, an duerch deen de Ruff un all déi gaang ass, déi am Himmel an op der Äerd sinn. Kuck, deen, deem alles gehéiert ass, komm, Äerd an Himmel, Herrlechkeet an Herrschaft gehéier Gott, dem Här vun alle Mënschen an dem Besëtzer vum Troun, do uewen an heinidden op der Äerd.